Ntawm no na kuv yuav coj peb los mus saib rau daim teb ntawm no yog ib daim teb uas zoo tshaj plaws na. Nyob li daim teb ntawm no ces nyob rau xyoo ua ntej ces peb muab cog qhiav ib lub xyoo nkaus na, ces peb mam li muab txawm nplej cov ces nplej thiaj li zoo npaum li no na. Nplej zoo tiag tiag li lauj. Nej ua siab ntev saib mus kom txog rau kuv thaij no yog kuv muab ua ib yam li lub hli thib ib kuv tuaj tsom no rau nej saib na, seb lub hli thib ob txog thib plaub seb cov nplej loj txawm npaum li cas na. Lub hli no ces muab xav mus hais tias thawj thawj zaug kuv tuaj thaij mus rau zaug thib plaub seb cov nplej loj sib txawv npaum li cas. Ntawm no ces tab tom txog plawv teb na, daim teb no yog daim teb uas loj tshaj plaws li. Saib tas los no lawv muab qhiav ces lawv yeej tau nyiaj ntau tshaj plaws na, tau li ntawm 400 tawm hnab qhiav na. Tau ntau tshaj plaws li qhiav na, kuv thiaj li yuav muab thaij li no rau nej saib tias muab ua qhiav tas mas muaj nplej mas zoo npaum li no na. Ces nyob rau ntawm no ces ob lub hlis tom qab na, ob lub hlis tom qab xwb cov nplej luaj li no lawm, luaj li no na. Ces tam sim no kuv tuaj mus kuav daim teb nyob rau nram hav nrad thiab no ces kuv thiaj li niaj hnub tuaj mus ua teb ces kuv thiaj li muaj sij hawm tuaj thaij lawv daim teb los yog tias peb cov kwv tij daim teb no na rau nej tau nrog kuv saib thiab, kom nej ho paub hais tias teb muab cog qhiav lawm tag mam li muab ua nplej mam li zoo npaum li no na. Ntag yees cuag tej daim liaj loj loj xwb na. Lub tsev teb ces nws nyob li no na, peb sib cog saib seb lwm hnub lub tsev teb no nws puas yuav ploj li cas rau li cas. Tam sim no cov nplej nws twb yuav ploj tib neeg na, txij nkaus yus xub pwg lawm. Txij nkaus yus xub pwg na, nplej zoo tshaj plaws li na. Ob lub hlis tom qab xwb cov nplej tsaus nti npaum li qhov nej pom ntawm no. Hnub no ces tuaj mus nram teb tuaj mus dob qhiav no na, tuaj mus dob qhiav ces kuv thiaj li rov qab muaj sij hawm tsom daim teb no rau nej sawv daws nrog kuv tau saib ua ke thiab. Tam sim no ces kuv tsuas thaij li no lawm xwb. Ntawm no ces yog peb lub hlis tom qab ntawm ib lub hlis dhau ntawm ob lub hlis ntawd ces rov qab tuaj dua. Ces nws cov nplej nws twb txawv ib yam li qhov nej pom ntawm no na. Nws twb txawv na, tam sim no ces tab tom txij yus pob ntseg ntag los yog tias txij caj dab tej ntawd na. Zoo tshaj plaws li tsoom phooj ywg los yog ib tsoom kwv tij sawv daws na. Hais txog teb muab ua qhiav tag mam li muab txawm nplej no mas nplej zoo tshaj plaws li na. Cov niag teb uas yus luaj hav zoov tshiab mam li ua teb los twb zoo tsis npaum li yus muab qhiav ib xyoos mam li muab nplej no na. Tsis hais cov daim li yeej zoo tag nrho li na. Tsis yog tias daim no thiaj li zoo xwb, zoo txhua txhua daim li. Peb twb ua ua ob peb xyoos no lawm thiab peb cog qhiav tau ob peb xyoos no ces tej mus teb qhiav cov nplej li no txhua txhua daim ces nplej yeej yog hais tias zoo kawg nkaus li, zoo tshaj cov niag teb tshiab yus mus luaj teb nplej ntawd na. Yeej zoo tshaj li na. Tam sim no ces twb yuav txog ntawm plawv teb na. Ces kuv tsuas thaij li no xwb, peb mam sib cog saib lub hli tom qab seb nws yuav loj li cas. Ntawm no ces plaub lub hlis na. Lub tsev teb vau tag li qhov nej pom ntawm no na. Tam sim no ces ploj cov neeg tag li na, pom tab dub li lug tod xwb. Plaub lub hlis xwb ces nplej nws loj li no na. Nplej loj li no lawm, zoo tshaj plaws li na. Zoo tshaj plaws li, yog hais tias nej lub teb chaws es ho cog qhiav muag thiab no los txhob muab tso tseg na. Khawb qhiav tag ces muab txawm nplej li no na. Nplej zoo tshaj plaws li. Sib cog saib txog thaum